Bienvenidos a un nuevo vídeo de CSS del curso Aprende a Programar de 0 a 100. En el vídeo de hoy continuaremos viendo otros selectores con los cuales podremos ser más precisos a la hora de seleccionar etiquetas para posteriormente aplicarles atributos. Más precisamente, en esta oportunidad veremos los selectores de clase y de ID. Sin nada más que comentar, vamos a empezar. Vamos a comenzar yendo al Sublime Text y vamos a guardar un archivo nuevo en la carpeta del curso con el nombre de selectores2.html. Ahora agregamos el signo de admiración y clicamos la tecla tabulador para formar una estructura global de un documento HTML. Dentro del body escribimos H1, clicamos la tecla tabulador, escribimos como texto título, debajo escribimos P, clicamos la tecla tabulador, dentro escribimos texto 1, seguido copiamos esta línea de código, la pegamos debajo 2 veces, el segundo texto de estas etiquetas P será texto 2 y el tercero texto 3. Si ahora guardamos los cambios, nos vamos a la carpeta del curso y abrimos el archivo con el que estamos trabajando, estos son los elementos que tenemos para la práctica de hoy, simplemente un título y 3 textos. Vamos a volver al Sublime Text y vamos a comenzar viendo los selectores de clase. Para utilizarlos, lo primero que tenemos que hacer es identificar a la o las etiquetas que posteriormente vamos a seleccionar con un selector de clase. Esto lo haremos agregando el atributo class, por ejemplo en esta etiqueta H1. Vamos a clicar la sugerencia de Emmet para que nos autocomplete el atributo. Y ahora agregamos el nombre de clase que queramos ingresar. Vamos a poner uno, por ejemplo, que se llame azul. Y ahora, una vez hecho esto, ya podemos apuntar a esta etiqueta con un selector de clase. Para ello, antes que nada, vamos a crear una etiqueta style dentro del header para ingresar códigos CSS dentro. Por lo tanto, aquí escribimos style, clicamos la tecla tabulador, hacemos un espacio y para indicar que vamos a usar un selector de clase, tenemos que agregar un punto. Seguido, el nombre de la clase, a la que denominamos azul, y abrimos y cerramos llaves. Seguido vamos a agregar el nombre del atributo que queremos modificar, en este caso el atributo color. Por lo tanto vamos a escribir color, clicamos la sugerencia de Emmet para que se autocomplete el atributo y como valor vamos a escribir blue. Si ahora guardamos los cambios, nos vamos a la página y la actualizamos. Aquí podemos ver cómo este título perteneciente a la etiqueta H1 acaba de cambiar su color a azul, ya que esta etiqueta contiene una clase llamada azul a la cual estamos apuntando con un selector de clase para que cambie su color a azul. Seguido vamos a volver al Sublime Text y otra particularidad que tiene el uso de las clases es que podemos agregar varias en una misma etiqueta. Por ejemplo, si a continuación de la clase azul que tenemos en la etiqueta H1 hacemos un espacio y escribimos el nombre de otra clase, vamos a escribir por ejemplo el nombre de clase fuente. Ahora vamos a apuntar a esa clase con un selector de clase, por lo tanto aquí debajo escribimos punto, fuente, abrimos y cerramos llaves. Y dentro vamos a agregar otro atributo, por ejemplo, que cambia el tipo de letra. Para eso escribimos font, clicamos el atributo font family y vamos a indicar que cambie el tipo de letra a helvética. Este atributo, llamado font family, permite agregar otros tipos de letras separados por comas, ya que en el caso de no encontrar un tipo de letra en nuestra PC, buscará el tipo de letra que le agreguemos a continuación. Por lo tanto, vamos a agregar una coma y en el caso de no encontrar la fuente helvética, le indicaremos que busque Verdana. Ahora agregamos otra coma
y en el caso de no encontrar la fuente Verdana, le indicaremos que busque Calibri. Una vez hecho esto, guardamos los cambios, nos vamos a la página, la actualizamos y ahora podemos ver que la etiqueta H1 con el texto título no solamente se le aplicó una clase que cambia su color, sino que también una que cambia su tipo de fuente a helvética. Seguido volvemos al Sublime Text. Y así como una etiqueta puede contener varias clases, una clase puede ser compartida por varias etiquetas. Por ejemplo, si a la primera etiqueta P le agregamos el atributo class y le pasamos la clase azul, que es la clase que tiene también la etiqueta H1, si ahora guardamos los cambios, nos vamos a la página y la actualizamos, vemos como efectivamente el texto de la primera etiqueta P ahora tiene el color azul, al igual que el texto de la etiqueta H1. Seguido volvemos al Sublime Text y a continuación vamos a ver los selectores de ID. Los selectores de ID son similares a los selectores de clase, pero con la diferencia que solo se aplica uno por etiqueta, es decir, no puede haber más de una etiqueta con un mismo ID, ya que el ID debe ser un nombre único y este no debe repetirse en otra etiqueta con el mismo nombre. Para aplicarlo, lo primero que debemos hacer es ingresar el atributo ID en la etiqueta que posteriormente vamos a seleccionar con el selector de ID. Por ejemplo, en la apertura de esta etiqueta P escribimos ID, clicamos la sugerencia de Emmet para que se autocomplete el atributo y vamos a pasarle un nombre de ID, por ejemplo, rojo. Ahora debajo del último selector de clase vamos a agregar un selector de ID. Así como para apuntar una clase debemos comenzar por un punto, con el selector de ID debemos comenzar con una almohadilla. Por lo tanto agregamos una almohadilla, seguido el nombre del ID, que en nuestro caso es rojo, y abrimos y cerramos llaves. Ahora vamos a agregar el atributo que queremos modificar. En este caso vamos a cambiar el color de fuente. Por lo tanto escribimos color, clicamos la sugerencia de Emmet para que autocomplete el atributo color, y como valor le pasaremos red. Si ahora guardamos los cambios, nos vamos a la página y la actualizamos, como podemos ver, la etiqueta P a la cual le hemos indicado que cambie su color a rojo utilizando un selector de ID, lo ha hecho. Seguido volvemos al Sublime Text. Y para terminar, quería indicar que podemos encontrarnos también con una etiqueta que contenga una clase y un ID, en donde cada selector añada sus propios atributos a estas etiquetas. Por ejemplo, si a esta tercera etiqueta P le pasamos un ID, para eso en su etiqueta de apertura escribimos ID, clicamos la sugerencia de Emmet para que autocomplete el atributo y ahora le pasamos un nombre de ID que no hayamos utilizado. Por ejemplo, verde. Ahora vamos a crear su selector de ID. Vamos a copiar este que tenemos aquí para usar como modelo. Lo pegamos debajo. Y aquí en lugar de rojo escribimos verde. Y como valor del atributo color escribimos green. Si ahora a esta misma etiqueta le añadimos el atributo class y le pasamos la clase fuente como ejemplo, que es la que tiene aplicada la etiqueta H1 también, si ahora guardamos los cambios, nos vamos a la página y la actualizamos, vemos que el texto 3 no solamente se le aplicó el color verde con el selector de ID verde, sino que también se le aplicó la fuente helvética con el selector de la clase fuente. Por lo tanto, con esto ya vimos el selector de clase que, como pudimos ver, puede ser aplicado con varias clases en una misma etiqueta o con la misma clase en varias etiquetas. Y también vimos el selector de ID que se aplica únicamente uno por etiqueta. Para terminar, quería responder una pregunta que me han hecho que consiste en cómo se hace para que los cambios se guarden automáticamente en Sublime Text.
Para eso nos vamos a ir a Preferences, Settings, y tenemos que agregar esta línea de código que ven aquí. Con esto, una vez que la ventana del Sublime Text donde estamos trabajando pierda el foco, se guardarán los cambios. Por ejemplo, cuando vamos al navegador para ver la página. Bueno, ya hemos llegado al final. En el próximo vídeo veremos otros selectores que podemos utilizar en CSS. No olvides suscribirte para estar notificado sobre la subida de un nuevo vídeo y nos vemos aquí, como siempre, en este mismo canal, Programando en Casa.